U borokni mung engkha Premlal Molsom ambasa bukhasteo bono bubagrani sengkrak Tipramathani warrior hinei sinijagi tongo bukhaste gnangeno oboni logi-logino bo 47 ambasa block committee Tipramathani achukphangni samung tei TTEDC ni dolai junal committee ni chairman ni parjanaoi bo samung khlai tongo bono jeng jora jora nogo bo bini guri khungbai khlaiei kokma mangkhankeno lukurok jagao jengjalo lukurok aro birmano ongui tongkha nini chubachu nangui tongkha lukurok chabui mayang tongkha tamo khlainai amtui jorao khe bono ganao mano hinei lukurok salai tongo bukhaste gnangui inini kokma bo haino mia sanja jorao Komolpur bukhasteni lambuk chora kamini khoroksa Umor Chakra Modusodon Debborma kaisa kailai pandao thangui nogok tifilmani jora Bajaj company ni kaisa auto malkhung phankei phaiei bono thutaiei klango logi no bono dolai hangkoni sakhamnogo tukhaingke bini langma chokha hine daktarok saklai riwo thuimani yagulono mungsa chabui maya onglaiei nok nukhungni borok rok tamo khaike chanai mungsa chabui maya onglaiei call khlaijago 47 ambasa block committee ni achukphang Premlal Molsomno amti kokma manei no bo amti khe borok thuye jengjal nangi tongmani kokma manei bo dora dora khe phaiei dolai hangkoni sakhamnogo phaiei nukhungni lukurok bai kok saute te bahai ke pushmaidam khlainai te mangkthino nogot langthani chubanani yak pholok riphayo tini Premlal Molsom amti khe jengjal ni jorao takuk Premlal Molsomno gana mane thini nukhungte bukhukjuk Tapusi Deborma 47 ambasa block committee ni achukphang Premlal Molsomno kaisa kol khaimani logi no doro doro khe phaiei borokno chuba phaion bai belaikeno khakchangma yapharka hambai tini orama phaimani kulai district hospital mia sarik jorao sini khorocha takhok lambu sorani Madhusudan Deborma bo gari accident nungui langma chokha dai abon bagi tini kulai hospital bini postmortem abon postmortem tangja chongkhaika logi tongo sini dolai jun chairman sar borongganang sar Premlal Molsom tai mathani party ni president andlaikana mayaganang jong saharman logi ni phaisok paika bono belaika hambai engkai tegesa engkai dukhir bishoy sini borok je langma chokha belaikana jong khamo dukho banango tai je gari bono khutainai a gari hingke Bajaj insurance company ni gari ni chungkhnao tai aboni bagai bini FIR bo khaijaka tai bosuk sorati jung borman subai manabor bo chung nailai tai company bo borman suba nangthung abu kaisi chinai pil tongnai sugna sa Oboni logi block president Premlal Molsombo jengbai kok sana thangei sawai khnarika je otu takuk modusutaiei bini langmananai borok takuk Madhusudan ni nukhungno ma chubanai bini cherai khorai tongo amorokno poririnani je otubai takuk Madhusudan ni langma chokha borokni bkhakte hinai oboni logi kerong grongrok baibo kok saka borokno bahake chubaiman amorokno tui hinai tini bo sanani chaitokha logi tekaisa kok bo saka dolai hangkorni bisingo lukurok jengjal engkai jengje mansak borokno chubanani yak phologi riwu hinai bo tini sawai khnarikha Tini kulai district hospital phaimani karon to muno nia tini bukuk thobosi samahaino bo kailebari pandau thangmani tini takuk khoroksa Madhusudan Deborma is lambu chorani jokhon kailai panda phaimani pore rodo jokhon nokorka jung jehetu tabuk jarati khnamani Bajaj insurance company ro kaisa auto katal brok advertise khainan bagai lamao chalok laiku speed phaimani bo lama nokhor drobono bono thutai kalang thangka kalangmani pore oro kulai district hospital tuiphaika logi oro boni langma sokha abono chung khnawi tini oro naithaika tabo postmortem khaitongo Madhusudan Debormano postmortem khaimani pore borok thlangthanai parao tini kastongnai chung abono appeal khainai je
Bajaj Insurance Company abo to chung 100% claim khainai karon advocate ukil robai bo chung already contact engkha chung abono nayo brokno compensation rinani ongthun boni kaisa life jehetu prika besarok tongo besa betau kori tongo jate bot hibo jate besarok porimanani bagai sini appeal tongnai chung abo effect to claim khaika kodo bo chung abono insurance company no claim khaiye jate family kisesu compensation manane abo chini onoro ngai chung nayo entire dolayo je japon ongthung chini Tiprasa rok birman abo chung khanakang kai na chugui tongai meya karon chini Sri Ki Saines Maharaja je chung no pok ketarai kalangmani apod bipodo joto jaga chung thango chung rang puisari meya phano borong no hudi khaideri phano bahai ki administrative dik dia chung chubaiman aboro joto chung contact khaijak chung khana soni poreno ukil bai malai lai abo chung keso thangnai